kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Eric Pantig, Pedro and Pasing Sanchez, Avelina Santiago, Arnie Vichel Santiago, Teresita, Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa, and Eleonora David, Feliciana, Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Labria, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Estela Marie and Jay Ocampo, Bobet, Lenny, and Miguel, Carlen, Sean, and Luan, Maria, Boy, Auring, Resi, Sila, Jose, Puring, Juanito, Tess, Rolly, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Zapanta, Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Cheryl Regala, Jose and Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Avelina Salonga, Joseph, Alfred, and Majel Salonga, Romeo and Roa Manlutak, Alfredo Jr. and Alice Kayanan, Anika and Daliana, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Nereo, and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Eric Duch, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, CJ and AJ Sazon, Luis, Vianney, and Bianca de los Santos, Shane Torres, Winston, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Gil and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Gil Kevin and Shelo de los Santos, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon and Suzette Fernando, Corazon, Vincent, and Jack Morales. Para king birthday da ri Ashley Corinne Ocampo, Calix So, Marvin Sharon, Glenn Bagiran, Josephine Canlas, Viem Demar Sazon, June Carlo Joseco, Jeffrey Sazon, Ivan Terence Serrano. Para king safe trip, Melba, Camille, and Luis Suva. Para king makasubaling kayaduanan da ri Tricia Laksamana, Kayla Santos, Eileen Mañalac, Randolph Enosalito Sanchez, Nicolas Dizon, Gemma Bell, Agnes Enida Dizon, Catherine Ocampo, Joel Malit, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa Jeremy, James Kevin Nagayo, Lloyd Jeremy Culala, Ramonita and Ronaldo Bolos, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Justin and Kyle Hinco, Estela Marie and Jay Ocampo, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Mark Henner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Crisalin Gatus, Roderick Boyet and Rexen David, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dali Manlutak, Jay and Chica Rayon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark, Abner Eugene Gozum, Bibian Lapira, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Ruth and Leo Chris, Condrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suba, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jorby and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Felix and Ellie Dizon, George and Ruth Simeon, Alvin Lyson. Para king malagwang kapaldanan da ri Among Rao, Lito, Sam and Paulo, Kate Phillips, Seysey Layug, Engineer Fred Menes, Glenn William Maxine, Crisanto Taruk, Rebecca Clemente, Virgilio David, Dorita Paguntalan, Fernan Clemente, Edward Manlutak, Arwil, Nelwyn and Princess Melchor, Raymond Ryan Manlulu, Maria Gracita Santiago, Ross Cedric Gustilo, Erlinda Calma, Obita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Maño, Attorney Garcia, Epipania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Chonco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carreon, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bitwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Princess and Edward Espiritu, Almario Manlutak, Josiah Alpeus Bagang, para king kapayapan da ring kaladua da di Estelita, Arsenio, Jonathan, Eduardo, Felisa, Brigida, Emilia, Emerenciana, Salvador, Reino, Lucia, Jose, Ronnie, Martin, Dominica, Eronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Fernando, Keisha, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Miner, De Mesa, Ricardo, Sia, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie, Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscila, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Eulalia, Cecilio, Rene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco, Miguel, Eufresinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serapin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Roelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Medardo, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina Taruk, Paulina, Elpleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolpo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francing, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Prudencio, Rosa, Holland, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Junior and Senior, Estrella, Orit Obstin, Paulina, Feliciana, Macario, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Rita Mañalac, Ines, Lamberto, Maria Teresa, Maria Teresita, Anita, Lucila, Felizardo, Isabelina, Julita, Miguelito, Elvera, Chelito, Pablo, Josepina, Regina, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Oscar, Mario, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Dominga, Dolores, Jesus, Abraham, Josepina, Gloria Lopez, Roel, Edita, Cesario, Aurora, Pasencia, Romulo, Abelina, Benjamin, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Talakad ta pu. Pilipino, para king lamesa ning Ginu, Balen a Pilipinu, para king lamesa ning Ginu, dapat naman kaya namang gagawan, metung a katawan, metung a balayan, dapat naman kaya namang gagawan, metung a katawan, metung a balayan. E balen a Pilipinu, para king lamesa ning Ginu, dapat naman kaya namang gagawan, metung a katawan, metung a balayan, dapat naman kaya namang gagawan, metung a katawan, metung a balayan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamisan metung ning Espiritu Santo, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Mayap a gatpanapun naman pu. Balayan tamung mititipun king grasya ning Apung Ginu, ngening pagmasusyan tamu ing Domingo ning Santisima Trinidad. Karetang pinandit at nung nukarin, e tamu meging tapat king kekatamung pangaanak ning Dios. Karetang pinandit at nung nukarin, milako ing lugud kareng pusu tamu, at karetang pinandit na itamu ing meging sangkan, para bang kanita manyira kareng kapara tamung tau, milako ing katutuan king kekatamung bie. Sisian tala pu reni para bang kanita, maging tamung karapat-dapat tanggap king grasyang anwaran tamu, king banal a misang kekatamung daraun. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyailiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Pupurian da ka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, Kristong Ginu at Talapangabus, Espiritu ning lugud. Bubulalag mu ing kekang sarili king kabubutsalan ning kekeng pangatau. Agyagan mu keng makirake king kekang bie at lugud. Metung a Dios, atlung persona, manatili ka sana king balayan a miyubug king kekang wangis, malapit king yatu a pagdala nang bie ning kekang lugud. Aduan mi pu iti kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Makanyan ing sasabian ning kabiasnan ning Ginu. Ing Ginu lelangan na ku kanitang kamumulan a miladlad ing keyang paksa, bayu pa migmula ing dapat na kanitang minuna. Ibat king alang angga, mitatag na ku king kamumulan, bayu ya pa migmula ing yatu. Ala pang kalalaman inyang mibait ku, ala pang batis a masisibul danum. Bayu la mipilmi king lugal da ring bunduk, bayu la miyubug ding bunduk-bundukan, misapuak na ku. Bayu ne pa gewa ing labuad kambe ring marangle na, o ring mumunang puling king alikabuk ning yatu. Inyang pekatigit ne ing suklub king babo, atin na ku karin. Inyang dininan nang angganan a mabilug ing malalam a danuman. Inyang pekakapal na ing lulam ning banua. Inyang pepalto no ring sibul king kalalaman, at dininan neng angganan ing dayat malat, ban ing danum e lalagpas king pasigan. Kanitang binili ne ing pundasyun ning yatu, atiku king siping na kawangis ning masikan a talapagobra. Pamatulan ke aldo-aldo, mamialungan alang tuknang king arapan na, at mamialungan nu man karin inyang ayari na ne ing yatu. Matutula kung makiabe karing anak da ring tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Neng ing banua pagmasdan ke, ing banua gewa da ring daliri mu, ding bulan at batuin karin binili mu. Nanu ya ing tau, bat keka yang gaganakan, nanu ya pin ing tau, bat keka yang pagmalasakitan. O Ginu, atiu kami ing Dios, tutu yang makapagmulala. Ing lagyu mu, ing lagyu mu, king Makanyan meng lelangan, alus kapante mu, pitunganan meng kamalan ampong ligaya, keya mung penibala ing sablang dapat mu, lalam nang upaya pepasakup mu ing sabla-sabla. O Ginu, kekami ing Dios, tutu yang makapagmulala. Ing lagyu mu, king Ding tupa at baka, pati animal a mangalyap, ayup at asan king danuman, at ing sablang kakawe king dayat malatan. O Ginu, kekami ing Dios, tutu yang makapagmulala. Ing lagyu mu, ing lagyu mu, king O Ginu, kekami ing Dios, tutu yang makapagmulala. Ing lagyu mu, ing lagyu mu, ing Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ngening itamu, milapit tana king Dios, king kapamilatan ning kasalpantayanan. Metanggap tamu king Dios, king kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo. King kapamilatan ning kasalpantayanan tamu, peparas nang Jesus kekatamu iting grasyang kakamtan tamu ngening kasalukuyan. Ikakatula tamu uli nita, ing kapanayan atyu kekatamu. Kapanayan king pangarakayanan tamu king ligaya ning Dios. Dapot aliwa mu iti ing malyari tang ikatula. Malyari ta la namang ikatula ring kekatamung kasakitan. Ding kasakitan a reti, balu tamu, mamunga lang kapibabatan. At ing kapibabatan, mamungang pamagparati. Ing pamagparati, magdalang kapanayan. At iti namang kapanayan, e makabigu kekatamu, uling ing Dios, tigtugnan na ing keyang lugud karing pusu tamu. King kapamilatan ning Espiritu Santo, a pagkalub na ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ing mayap a balita ning Ginung Jesus agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e yu pang agyung aintindian ngeni. Panyatang ning Espiritu ning katutuan, ya ing sumaup kekayu, ban aintindian yu ing sablang katutuan. Uling e ya magsalita king kayang sarili, nune magsalita ya kekayu king dimdam na, at sabian na la ring bage datang. Paligayan na ku uling ing sablang sabian na kekayu manibatan kanaku. Ing sablang atyu king Ibpa, kanaku, inya sinabi kung ing sablang sabian na kekayu manibat kanaku." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Minsan pu kaybat dang migmasusi ding aduang miasawa king karelang golden wedding anniversary, ninu pu ing sinimba na 50 years na kayu pung miyaptasan pusu? Ala pung sinimba na 50 years na la? Ala. Ala pu. So, masanting pu ing gana-ganang milyari. Manibat king pasbul mayul ding pisamban, ing i apu, ing lalaki, pane nang sasabian king kayang kayabe, nganang makanyan, "Sweetheart, mapagal na ka. Sweetheart, pasensya na ka ne, mapawas ta na, alayu pa ing pari." Angga king misa, "Sweetheart, keni ka talukluk." Angga na pu king reception area, parati nang sasabian, "Sweetheart." Ita pung paring mengasal, King pisamban pa mu, mimisip ya. Ka-sweet na ning lalaki, ngana, ka-sweet nang apo. Angga pu king reception, dadamdaman na. Sweetheart, awan ing pamangan mu, e gana-gana. E ya pu mekatiis ing pari, linele ne ing apu, nganang makanyan, "Apo, kabilib ku naman pu kekayu. 50 years anggang ngeni, sweetheart pa ing aus mu kang apu. Nanu pu ing sikretu yu?" Linele ne pu apu ing pari, "Father, keni kata ne, e ka masigla. Balu mu, obat sweetheart parati ing sasabian ku keng kanakung kayabe? Balu mu, Father, e mu panyabian ne, nanu pu ita, apu? Kasi akalingwan ku ne lagyu." Eh? Dakal pu mangalingwan kekatamu king panaun a iti. Bista man ala ta pang Alzheimer's. Mangalingwan ing kai buri tamu, sasadyan, kakalingwan. E wari pu king Facebook, delete me, o unfriend, ngara. Ne? E taya buri, buri tayang kalingwan king bie tamu. Ngening pagmasusyan taya pu ing Domingo ning Santisima Trinidad, paganaka na kekatamu nung nanu ing kabaldugan na ning metung a Dios, atlung persona. Mumuna, ing Santisima Trinidad, katutuan ya. Katutuan a e menibat king nanu pa man king yatu. Katutuan a e menibatan king tau. Katutuan a menibatan king Dios. Pangadua, ing Santisima Trinidad, king Ingles, e ke pu balu king Kapampangan, pasensya na kayu, identity ya, the Blessed Trinity is our identity. Nanu ya pu king Kapampangan ing identity? Pangatau, pamangilala, o ano, pagkakilanlan sa Tagalog, o ano po, ano? At e ya naman pu menibatan king tau, nune menibatan ya king Dios. At pangatlu, ing Santisima Trinidad, lugud ya. Lugud a e menibatan king yatu, nune lugud a menibatan king Dios. O ngeni mu, ne? O ngeni mu nung ing Santisima Trinidad katutuan ya. O ngeni mu nung ing Santisima Trinidad identity ya. O ngeni mu nung ing Santisima Trinidad lugud ya. Nanung pakialam tamu? Maragul tamu pu pakialam. Lalung-lalu na king panaun a ini, nung kutnan tamu ing kekatamung sarili, nanung malilyari kekatamung tau, kekatamung Pilipinu, nanung malilyari king kekatamung bansa, nanung malilyari king kekatamung syudad o balen. Kareng e gana-ganang e masanting a malilyari king kekatamung bansa at king kekatamung bie, balikan taya pu ing kabaldugan nang mumuna ning Santisima Trinidad, katutuan. Obat matsura ing malilyari kekatamu, kasi king panaun a iti, puru fake news. Ne? Bobomban da katamung fake news king social media, king mainstream media, kareng pung dyaryu, king TV, king radyu. Puru fake news ing bobomba da kekatamu, at nung e tamu pu mimingat, tuki tamu ketang e ustu. Mauubug tamu ketang fake news a sasabian da. Aliwa mu pu ing social media, nune pati itamu. Nanu ya waring fake news? Chismis, marites, tolits, marikon. Aldo-aldo, atin tamu pung pakibatan, pauli na ning lulwal king asbuk tamu ing chismis. Siguradu pu king patingapun a iti, alus kekatamung sinimba, menyira kareng kapara tamung tau. O pota kabang uling pung bayu ku keni, e yu ku kilala, sabian yu, "Ay, ninu naman ing pari ngayan?" Eh? Makanyan yan, nanu ya kaya sabian yan? Eh? Hanapin pu ning kekatamung Santo Papa, Ne? Itang mikuwentu ya, e no buri pu ring tsismosa ning kekatamung Santo Papa. Atin pu kanung matuang dalaga na ing bale na alus kasiping ya mu ning pisamban. Aldo-aldo sisimba ya, magkomunyon ya. Misan e aldo e makasimba, uling basakit ya. Inaus ne ing pari. Sinabi na king pari, "Among, pwede yu pung dinan komunyon. Mekiramdam na ku man pu king misa." Ing kaisabi na ning pari, "E na kailangan na puntalan da ka para magkomunyon." "Bakit naman pu, Among?" "Kasi, uling tsismosa ka, ing dila mu pwede neng lungub king altar, manibat king bale mu at magkomunyon ya." Makanita la pu ring tsismosa ampong tsismoso. Mangalat fake news. Anya atin mipapate kekatamu. Anya atin mikakawani. Anya atin na e tamu mikakasundu, uling itamu mismu ing fake news at magpakalat fake news. Itamung plastik king bie. Kayarap da ka, masalese ka, pero potang kagulut, balu mu ya mung atin yang makanini, balu mu ya mung makanini ya. Pero potang kayarap me, ne kasalese. Itamu mu naman ing magpalaganap king fake news. Anya pin, e na akwa ning Santisima Trinidad ning Apung Ginu king bie tamu na mag-obra, kasi mitatakpan ing katutuan king kekatamung bie. Pangadwa, identity. Itamu pung Kristianung Katoliko, ing identity tamu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Pansinan tamu pu ing sarili tamu. Lungub tamu, lumabas tamu king pisamban, king kapilya, king sementeryu. Potang atin tamung asaganan ambulansya, mangurus tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Balu meng balu ing Katolikung Kristiano o Kristianung Katoliko, potang akit me, mangurus ya. Ding Muslim pu, e da gagawan ini. Ding kapatad tamung Iglesia ni Cristo, e da gagawan ini. At ding aliwa pa. Itamung Kristianung Katoliko, dadalanan taya king aldo-aldo tamung pamibie-bie ing Santisima Trinidad. Pero, potang magumpisa ta na rugung misip marok, lilele taya. Keng ka pa, manako ku pa. Keng ka pa, mangurakut ku pa. Keng ka pa, manyira ku pang kaparang tau. Keng ka pa, pamiraitnan ke pa ing asawa ku. Lilele taya. Itang identity tamu, itang kekatamung pangatau na menibat king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, madalas pu king bie tamu, akakalinguan taya. Kalupa na nitang apu, ne? Kasi nakalimutan ko na ang pangalan niya. Kasi nakalimutan ko na ang Diyos. Kung hindi ko man nakalimutan ang Diyos, kasi inilalagay ko sa isang tabi para magawa ko yung hindi katotohanan sa buhay ko. Bang kanita agawa ku yung marok, lele ke pa. Kasi yapin na ku ita e. Pero e ku bisa na manatiling makanita. Paburen mu ku. Lumaut ku keka para bang kanita makapamirayat ku. Bang kanita apamiraitnan ke ing kanakung asawa. Bang kanita abusuan ke ing kanakung anak. Bang kanita mas dakal ku ganansya king kekanakung business, pamiraitnan ku ing e gana-gana. Ing identity tamu, madalas itamung Katoliko, ing pangakatoliko tamu, atiu mu king kilub bisitas o kilub pisamban. Potang kalwal ta na, mibalik ta na pu king kekatamung pibale-bale, mibalik ta na king obra tamu, demonyus tamu. Pasensya na ko pu king amanu. Potang mibalik ta king pibale-bale tamu, atin tamung kasambahay, ne? Abe king bale. Didinan ta la ba king ustung sweldu da? Ding employees tamu, Minimum wage la ba? Atin la bang SSS? Atin la bang PhilHealth? Atin la bang Pag-IBIG? Ding katubale tamu, ding kayabe tamu king bale, pakanan ta la ba? Usto? O pamiritnan ta la? O ikaming pari, ne? Potagalang, ing kolekta, ing pondo ning pisamban, pamulsa mi la. O. Ikaming pari, potagalang, uli mung ala yang pera, ing metung a Katoliko, e ya mabinyag. Nung ala yang dinalan ding tegawan, e ya mabinyag. Nung ala lang 10,000, e la mikasal. Nukarin ya ing pangapari mi? Nukarin ya ing pangapastul? Nukarin ya ing pangaanak ning Dios? Ne? Ding papastulan, mangayayat la ring pastul. Tataba la. Ne? Dadagul la tiyan. Pero ring papastulan, dadanup la. Kasi mililele ya ing Santisima Trinidad, ing Dios, ing pangawangis tamu. E wari pu, lelangan na katamu ning Dios, nakawangis na, kalupa na. Lawen yu pu ring kasiping yu nung kawangis ne ning Dios yan. Lawen yu no mu. Nung balu ya, ay, ali ne, tsismosa ya yan e. Magpa-five-six ya yan e. Ne, tsismosa ya yan, mapanyira ya yan. Ay, ali ne, ne, kalupa ning Dios yan. Ne? Mapanyira ya yan. Katataliwan, ing Santisima lugud ya. Nanu ing lugud? Ne? Simple ya mu pu ing kabaldugan ning lugud. Pagnasan ku ing kayapan ning kanakung kaparang tau. Pagnasan ing kayapan ning kaparang tau. Anya pin pala ing Dios, pauli ning kayang maragul a lugud king tau, pigkalub ne ing kayang bugtung a anak para miligtas ya. Ing kaligtasan, kayapan para kareng tau. Makananu tamung apasyag ing lugud ning Dios, nung ding pengaring lalaki, ding bapa, ding apu, re-rape ta la ring kekatamung anak? Lugud ya ita? Ing rape, ing bunga na kayapan? Ali, kasiran. Makananu na, paano na yung kinabukasan ng bata na yun na ni-rape mo? Potang kaya sabian mu, kaluguran ke ing anak ku. Sabian na ning pengari, kaluguran ku ring anak ku. Re-rape mu la. Panasakitan ta la. Bubugbugan ta la. Pero kaya ing metung a lalaki, sabian na kareng kayang kakaluguran na, ay, kaluguran ke ing misis ku. Atin ne man number two. Atin ne man number three. Kaluguran me ing asawa mu kanita, malaram. Ne, kalaraman pu ita. Kaluguran ke ing parokya ku. Pero akung magpayaman bilang pastul. Ne? Minsan pu, atin kung ikit a pari, anak ku pa mu pu kanitang seminarista, malapit kung ma-ordain a deacon. Memasyal ku king metung a parokya keti king Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. Kalub ku pu king pisamban, atin makapaskil. Metung yang blackboard. At makasulat nganang makanyan, ing pera e ya maging sangkan para ing metung a Katoliko mabinyag ya, makumpil ya, malanyan ya, mikasal ya, makapagpamisa ya. Keti king parokya, ing salamat, ing ala, ing kulang, matatanggap. Mitanam ya pu king isip ku ita. Ne? Mitanam ya king isip ku. E maging sangkan ing pera para ing metung a Katoliko tanggap yang sakramentu. Biro mu, king parish office. Kalub mu, balamu supermarket ya. Bakit? Atin price tag. Baptism, 100 per sponsor. Confirmation, 100 per sponsor. Mass intention, tsa dinalan. Tanu mung Mister and Missus ya, adwa yang dalan. Blessing of cars, tsa dinalan balang gulung. Anya pin pu atin pepa-bless. Saken. Bless na ning pari. Dinan neng 400. Kaybat na, ing pari ngana, kulang la pa pu. Among, e wari pu, apat la ring gulung, sabi yu, makapaskil king opisina. Balang gulung dinalan. Wa, ngana. Awen pu, apat lang dalan. O, itang kekang reserba, ngana. So, 500 ya, atin yang reserba e. Makanyan. Nukarin ing lugud kareng parishioners a pigkatiwala na ning Dios king metung a pari, king metung a pastul? Nung ing dayan, nung ing pamananggap da kareng sakramentu, ing basihan pera, ala yu ing Dios. Ala yu pu ing Dios karin. Pati na kekatamu. Nung ugnayan tamu, retang atinan, ila mu miyabe, uling atinan la. Reta rugung alanan. Ne, nung atin-atinan, alanan. Ne, ala la e. Istu ya pin. Mililele la. Ala yu Dios king balayan a ita. So, paganaka pu kekatamu, itamung anak ning Dios, dapat mibibie tamu king katutuan. Papasiag tamu ing katutuan. Dadake tamu ing katutuan. Itamung anak ning Dios, sana e tamu ing maging dalan para bang kanita mikalat ing karokan, ing fake news. Itamu sanang anak ning Dios, itamung Katoliko, e tamu maging sangkan para manyira karing kapara tamung tau, magtsismis, o nanung gawang, nanumang salitang e ustu king kapara tamung tau. At itamu sanang anak ning Dios, itamung Katoliko, Kristianung Katoliko, makilala tamu king lugud. Lugud e sasabian, lugud a papasiag kapamilatan ning kekatamung bie at dapat. Lugud na ing bubungan na kayapan, kayapan para kareng kapara tamung tau. Amen. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kitmuan king katutuan, king wangis at lugud ning Dios, manalangin tamu, king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, nga tamu pung manalangin, O banal at mayupayang ming Dios, pakiramdaman mu kami. Itangan pu. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning sablang lugud, ibili mu karing pusu mi ing kapagnasan magdulap, pamisan metung, at kapayapan para karing sabla, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning meto ketawan, papanatilian mung mabie at pasiknangan king balang talasalpantaya ing kapanayan milapit keka, antimo nung makananu kang malapit kekami, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O maglalang at magligtas ming Ibpa, pisanmetungan mu la ring sablang Kristianu king kametungan ning metung a kasalpantayanan at king bukud mung dalan ning bie nang Jesus a Anak mu at kapatad mi, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, kakaluguran ding tau, iyangat mu la ring atyu king kaligaligan at sakit, ibie mu karela ing tetagan manatiling manalig keka, at ing kapanayan a e mililili karela, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, ban ding kekatamung daun at sakripisyu matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ing baliung Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, papagbanalan mu reng ain, at kapamilatan da, gawan mu keng ganap a daun keka at karing kapara ming tau. Aduan mi pu iti king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Masaya ming papasyag ing kekaming kasalpantayanan king misteryo ning kekang kadiosan. Bilalag mu ing kekang ligaya, anting ing ligaya na naman ning Anak mu at ning Espiritu Santo, atlung personang pante-pante king kamalan, alang pamayaliwa king ligaya, dapot metung a Ginu, metung a Dios, a kapilan man misamban king alang kapupusan mung ligaya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel at banal king banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, at ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa rening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne kareng kayang kakaluguran at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning banal a apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang kakaluguran at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Pasalamatan da ka king pamitipun mu kekami, anting metung mung Santa Iglesiang maglakbe keti king yatu. Miganap ke sana king lugud, kayabe ning kekaming Santo Papa, i Francisco, ing kekaming Obispo, i Florentino Lavarias, ing kekaming Kura Paroko, i Among Rao, ding sablang obispo, pari, diakono, at ing pamilyang tinipun mu king kaurasan a iti. Tanggapan mu pu king malmung arapan ding eganaganang meyangu na bie. Tahimik tala pung banggitan ding lagyu da ding meyangu tamung bie, pengari, apu, kapatad, kamag-anak at kakaluguran. Pangadi tala pu ring kaladua ra king banal a misang kekatamung daraun. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding nuan a apostol, i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Lelangan na katamu ning Dios na kawangis na, king katutuan at king lugud. Maus tamu pu king kekatamung Dios Ibpang atsu banua, king panalangin a tiru ning Ginung Jesus kekatamu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming migapus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka Keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, kapayapan ing pigkalub mu karing kekang apostol, at iting kapayapan a iti, e mu naman pagkalub mu kekami ngan ngening makatipun king kekang altar. E mu sana pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan, agpang king kayarian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung Jesucristo manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Idake taya pu ing kapayapan ning Ginung Jesus kareng kapatad a atyu keti. Kapayapan pu kekatamu ngan. Kapayapan mu. Kayabe taya pu, atyu pu king busal tamu ing Ginung Jesucristo, ing tutukyan tamu king kekatamung lugud at suyu king metung at metung. Mapalad ta ngening agkatan ning Ginung Jesus, ba tayang tanggapan king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyaplas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O malugud a Dios, sasamban da ka, metung a Trinidad ding persona, metung a alang anggang Dios, mananu na sanang ing kasalpantayanan mi, at ing sakramentung tinggap mi, pagdala nong kalusugan ding katawan mi at kaisipan. Aduan mi pu iti king lagyu nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Announcements pu. Ing mass wedding malaus ne pu keng June 26, Domingo, itang alas 3 ning gatpanapun. Ausan mi la pu ding anggang kayabe kaniti. Atin lang pre-Cana seminar keng June 18, Sabadu, alas 8 ning abak. Pakidala na mu pu kanita ding kulang pang required documents. Atin tana pung parochial vicar o maging kayantabe nang Among Rao keti parokya, i Reverend Father Gian Sagum, me-ordain ya pa pu napun June 10. Mag-report ya pu keti keng June 21, kayari ning pamagpainawa nang Among Rao. Ing installation na keng June 26, Domingo, ketang misang alas 6 ning abak. Pakipanalangin taya pu. Pasalamat ya naman pu i Among Rao king ganaka yu at karing panalangin yu. Ing kolekta tamu pu king bulan ning Mayo, kayabe itang milabas a Domingo, June 5, 116,620. Pakisabi pu kareng mag-overnight parking, mag-register kayu pu at manyad permission king guard. Keng June 15, Miyerkules, magumpisa ne ing novena king San Juan Bautista, ing misa da pu alas 7 ning abak. Dakal pung salamat. Ding kayabe ku pu king katedral na migmisa karetang aduang milabas a Sabadu, at yaku pu ngeni, keng ke pung katedral, pari kami katedral, tauli mi ne mu pung misa ne, kereng Sabadu. Malyari ne yata i Among Rao kanita, at datang ne i Among Gian Sagum. Ne, atin ne pu, atin na ko pung assistant parish priest o vicar, parish vicar, ne, keng keti king parokya nang Apostol Santiago, napun pu mig-attend kami king kayang ordination, taga San Luis, San Luis ya. June 21 ya datang, piyesta da San Luis, pota galang, June 22 ne miratang. Makipamiesta ya pa San Luis i Among Gian. Anyway pu, payabut ku pu na pangadi mi ya pu i Apung Rao, ne? Sana malagwa yang makapagbalik king kayang kalusugan, para bang kanita, isundu na ing pamanyuyu na kekayu keti king parokya nang Apostol Santiago. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na katamu pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ume tana pu king kapayapan, lulugud king Dios at susuyu kareng kapara tamung tau. Salamat king Dios.